That lagée nyan keudeh, na cit uroe nyoe ureuëng nyang kheun keu ulama, nyang seueb ulama, nyang caci-caci ulama, dikheun keu ulama. Peue dikheun, Teungku? Peue roh ulama, peue roh abu-abu bak peugah-peugah haba, ka nyoe ceucék kon lé. Peudong syariat nyoe, syariat jih. Nyan awak nyoe di Batée Iliek, di Tangse, óh uroe Minggu mantong ramé inong agam hinan meusapat. Lam Lungkiek Batée mantong ramé takalon inong agam dara hinan diduek ngon agam hinan dipeugét mai. Aneuk dara mantong ramé nyang cok bajée keutat, nyang cok luli keutat, bahkan maken dahsyat jinoe na ketimbang jameun, peue peugah nyan ulama. Tapike lé geutanyoe uroe nyoe tugaih ulama jak plah-plah haluwa adoe geutanyoe. Tapike lé geutanyoe tugaih ulama uroe nyoe jak jaga adoe geutanyoe peugét aneuk bajeueng. Tapike nyan tugaih ulama, kon nyan adoe, kon nyan aduen. Tugaih ulama uroe nyoe geujaweueb huköm soe-soe mantong nyang teumanyong, geupeubeuet ureuëng soe-soe nyang tem beuet, geupeuglah huköm apabila huköm tapatoh nyang mantong meucut-cut. Nyan tugaih ulama. Seudangkan tugaih nyang peujalankan syariat Islam nyoe kheueh peureuté umara-umara, peureuté peumimpin-peumimpin. Nyang keujeuet meunyoe beureukan geutanyoe na takheun keu ulama, na caci-caci ulama, ureuëng nyang beudôh jak lakée meu'ah bak ulama nyan, kareuna ulama nyan keureuta abu-abu geutanyoe. Penghormatan ulôn tuan, yang terutama sekali kepada Bapak Keuchik Gampông dan Imum Masjid, juga kepada Peutuha Peuet dan Peutuha Lapan, nyang mana lé ureuëng nyoe nyang telah seksama geukeureuja untuk keujayaan gampông dan untuk keupeuntengan geutanyoe masyarakat. Sebagaimana nyang ka takalon bak geutanyoe bak gampông nyang teucinta nyoe, di mana lé Bapak Keuchik nyang beureukan daerah nyoe majeulis taklim hana tom di ureuëng meudideupu tan. Tapi deungon na beuliau, uroe nyoe geutanyoe aneuk muda ka na beuet banmandum, ka na majeulis taklim. Padahai meunyoe lagée uroe-uroe lam lagée nyoe rupa, untuk tamita Pak Keuchik, untuk tamita imum meunasah, nyang lagée ureuëng nyoe nyang na pike keu agama, padahai cukôp dit uroe nyoe, bahkan cukôp langka. Pula penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Muspika atau yang mewakilinya, nyang mana oleh Bapak nyang hana pre-pre neuseumike keu geutanyoe rakyat, kiban cara bék lé meukarat, tamita raseuki bék lé meularat, adak jeuet nanggroe bék lé darurat, beuék dipeuaman lé aparat, bék lé aparat nyang gilhée rakyat. Tuan meulakée meu'ah bak cupo-cupo dan bak abu-abu seukalian, beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Kadang dalam dakwah ulôn tuan untuk ureuëng droeneuh kureueng seulera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng, nyoe ulôn tuan meulakée-lakée meu'ah, beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Pakon lagée nyan neupeugah Teungku meunoe? Sabab ureuëng óh watée tatanyong ho neujak cupo, geujaweueb, "Lôn jak bak dakwah." "Ho neujak abu?" "Lôn jak bak dakwah." "Ho jak dek?" Ijaweueb, "Lôn jak bak dakwah, Teungku." Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Na ureuëng tujuan jak bak dakwah, jak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan malam nyoe hana lucu, lucu abéh icok dum lé silahu. Bak ulôn tuan hana lucu malam nyoe, na idin untuk jak woe. Ladôm na cit tujuan ureuëng jak bak dakwah jak deungoe lagu. Nyoe bak ulôn tuan malam nyoe pih hana lagu. Lagu ka lheueh geumelagu bunoe lé Teungku M Saleh. Ulôn tuan hanjeuet meulagu. Lagu sayoe saboh geureubak ka na. Nyang tuha pih na ék lagu, nyang muda pih na ék, nyang cut pih na ék lagu. Ulôn tuan malam nyoe hana jeuet meulagu. Na idin untuk jak woe. Keupeue teuma gara-gara lôn untuk droe-droe neukeucewa. Na idin untuk jak woe. Atawa kon lagée nyan. Droeneuh bunoe super ka lheueh neudeungoe ureuëng nyoe jak komentar. Kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Hari Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di dikeue Masjid Leupeuem dengan pembicaraan tunggal Teungku Bukhari AR dari Bireuen. Watée nyan neuwoe bak rumoh hai jubah nan deungoe gaya peue jak peugah lé ureuëng lawak jih. Ai meuhana salah lôn dakwah, pat dakwah? Di gampông Leupeuem, soe peugah haba? Hai meuhana salah lôn deungoe Teungku Bukhari AR dari Bireuen, teuma hantom tadeungoe gobnyan peugah haba. Meutaturi tan gobnyan. Takeuh meunyoe meunan teumalam tajak, jeuet tajak, tapi bék treb-treb. Hana treb, mantong lheueh takalon teungku, tawoe laju. Geujak kalon teungku, geujak bak dakwah, kon geujak deungoe dakwah. Trok keunoe ban geukalon, "Oh, aneuk miet, lagoe peugah haba droe-droe, kuteulah kuwak jak sabe jih kuweueh nyoe leupeue muwét-wét." Hai cupo. Karena malam nyoe nyang peugah haba aneuk miet, jadi bèk beungèh-beungèh. Kadang peue-peue lé ureueng lôn peugah hantu teupèh peurasaan droeneuh, bèk beungèh-beungèh neuh. Karena geutanyoe main ngon aneuk miet kon ka neutoh. Meujan-jan na bèe lalai ulèe di plé. Jadi bèk beungèh-beungèh neuh. Ka. Malam nyoe meunyoe na reuncana neujak deungoe dakwah lhèe boh peukara, nyoe na idin malam nyoe neujak woe. Oi, kamoe teungku hana muwoe ilèe. Siteungoh 'oh lheueh uroe neupeugah haba teuk barô meubeudôh neujak woe. Nyoe keulah hanjeuet, nyoe rayeuk that-that meulanggeh ngon lôn. Pakon lagèe nyan neupeugah teungku, karena hanjeuet deungoe jih haba teukhan-khan. Sabab takot salah dan teuk brôk dan keu teungku. Meuseu lôn teungoh lôn peugah. "Wala taqrabus shalah." Geutanyoe banmandum hanjeuet tapeutoe deungon seumayang, hanjeuet taseumayang. Neucok silap pruh neubeudôh neujak woe hana deungoe bacut teuk "wa antum sukara." Neujak peugah u gampông, peue teuma geupeugah lé teungku, pane na teungku jih ka han geubi peugah lé soe peugah haba teungku Bukhari, geupeugah geutanyoe hanjeuet lé taseumayang, aléh pane ileumèe barô geujak peugah bak geutanyoe. Ka abéh ureueng gampông brôk dan keu lôn, ka salah sangka keu lôn. Nyang keujeuet lôn peugah, hanjeuet deungoe jih haba seukhan-khan. Karena ureueng nyang udép dalam saboh-saboh gampông nyoe berbagai macam-macam surah. Ureueng nyang udép dalam gampông na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang teuga, na nyang leumoh. Na nyang carông, ada pula nyang bangai. Nyoe untuk tasaboh até ureueng nyan, nyoe bukanlah hal nyang begitu gampang, cukup sulit. Peue mandum peunteng dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, that peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, apabila lé geutanyoe tapeugah saboh-saboh buet dan musyawarah saboh-saboh peukara, nyan hana peue meurumpok, peue-peue mantong nyang tapeubuet, peue-peue mantong nyang tamusyawarah, tidak akan berhasil. Cit kana ureueng rot, cit kana ureueng peugasoe. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan, yakinkanlah, apabila lé geutanyoe tapeugah saboh-saboh buet dan musyawarah saboh-saboh peukara, insya Allah, peue-peue mantong nyang tapeugah, peue-peue mantong nyang tamusyawarah, pasti akan berhasil. Pakon? Karena mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Kita punya orang, soe awai na Nabi Muhammad dengan Nabi Adam, jaweueb teuh. Soe awai? Awai na Nabi Muhammad. Meunyoe peugah awai na Nabi Muhammad, watèe dateng Nabi Muhammad teuphon, nyan Nabi Adam ka gob 20 thôn barô jijaweueb Nabi Adam, Nabi Muhammad. Kon jih lagoe. Tapi hana keumah lé, peue lagèe keumah lé. Jawabannya adalah awai na Nur Muhammad. Awai na Nur Muhammad. Di mana lahé Nabi Adam, hana masalah lagi. Beutôi lagèe nyan, mula baca, bunyi nyang ka beutôi. Lheueh mula baca, hana beutôi, meukeubah ka dalam hati. Jadi, kita lheueh mula baca, kita laju. Nyang geuteupeue lé masyarakat, soe awai na beutôi. Saya, awai ka bukan nyoe, sebab nyoe awai cok, walaupun awai keudroe. Oh, dia keudroe. Hana masalah lagi. Sebenarnya dijadikan batat kaya-kaya terus bak jalan peureulèe, awai ilèe menjadikan Nur Muhammad yang berbentuk cicém beurak. Dalam syeuruga na sibak bak kayèe, nyang nan bak kayèe nyan syajarul yakin. Bak kayèe syajarul yakin nyan mempunyai peuet boh cabeueng. Kemudian neucok keu cicém beurak nyan neupeuduek ateueh cabeueng bak kayèe syajarul yakin nyan dan dibaca tasbèh seulama 70.000 thôn. Kon 70.000, 70.000 thôn beuna trép dibaca tasbèh lé cicém beurak nyan. Kemudian neucok keu saboh ceureumen neupeuduek dikeue cicém beurak nyan, nyang nan ceureumen nyan kaca hayah. Nyoe bahasa geutanyoe kaca malèe. Mantong geukheun kaca nyan kaca malèe meunoe. Karena di saat cicém nyan dikalon tuboh droe nyang begitu elok sehingga malèe. Dan dikalon wajah droe nyang begitu berseri-seri sehingga malèe kepada Allah Taala dan malèe kepada diri droe karena le that-that mendapatkan nikmat. Di sinoe banyak that-that geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe meusti kadang baca tanoh droe. Leubeh-leubeh lom nyang dara-dara sanet. Beutôi nyan bak kaca tanoh droe. Watèe dikalon droe na lagi makanan sanet. Ada lom nasi lalu jumpa, ada lagi hana hi makanan. Lagèe keunoe lagèe boh manok. Watèe takalon bibri ka lagèe kupon teucroh. Nyan hai ka beujeuet cuma. Teuma pakon trép meunan teungku neupeugah keu kamoe nyoe meunoe? Karena tanyan jih sangat menentukan untuk kecantikan sidroe ureueng inong. Ka keuh lheueh uroe, iteupeu uroe labat, watèe seupôt, keunong ôk rebonding basah-basah alam, dicok Honda Super 70 warna mirah, iwét-wét, habéh jalan iwét. Ya, cuma uroe ban agam. Meuhana habéh ngon diri jih uroe agam, hana piôh, beugét-beugét jalan bak jalan. Nyan iwét-wét uroe nyan. Ya, cuma uroe ban agam. Hana iwét-wét, wét-wét saja. Nyang agam laén lam peukadun. Meuseu jinoe bak gata jinoe droe na lahé manusia sabe. Adak na pih nyang muda laén nyoe watèe gadôh hana hi manusia. Igoe droe watèe gadôh santun, ijih santun padum, santun panyang. Igoe droe saboh warna, ijih santun mirah, santun kunéng. Watèe takalon bak takue ka meusawa na asèe, kalon takue putéh. Biasa kalon takue putéh nyan di awak asèe, di awak asèe. Uroe nyoe ka jipakèk lé pemuda Aceh. Gaul, men. Aneuk muda gaul. Jinoe padahai watèe takalon bak takue. Kana ôk cincang, peue cincang nan jeuet, cincang kuda. Ôk cincang kuda nyan di sini, nyoe hinoe leubeh. Nyoe hinoe teublong-blong lagèe kuda sampoe jôk likot. Ka geubri hi lé Allah Taala hi manusia, geubri hi lagèe hi kuda. Peue paléng hamba? Aneuk muda gaul. Nyan aneuk muda gaul nyan ni, rata lambô nyan, meusti nyan, nyan dua boh, dua boh, nyan pan dua boh gaul. Gaul mo. Bagaimana keuneuk hai dalam peukadun ni? Ikat watèe gaul cok dulu rapi-rapi gitu. Ijih beukah bak daun, beukah bak keunong, beukah bak keuh nyoe, beukah bak keuh jih. Biasa bèk tajak ureueng nyoe nyang pakèk dulu beukah nyan ureueng pungo, jinoe ka pakèk lé aneuk muda. Kon aneuk muda gaul pungo meunan. Buet aneuk muda gaul nyan ni hana lé dua peukara pakai. Buet ilmu pakon ngon peukara nyang gob. Watèe taeu rata lubang nyang gob na meusangkot jih. Nyang meusti gadôh kawan, gadôh gampông kan, nyan jikalon jipatah na negara na meusangkot jih na. Hana syukur nikmat. Ikon nikmat nyang geubri lé Allah Taala nyan syukur, tapi geutanyoe uroe nyoe, ngon nikmat nyang geubri nyan malah tasyukur, malah takufur kepada Allah Taala. Peue apa hasil? Ka. Akibat daripada malèe pitém bunoe sampai-sampai pitém roh. Teuma nyan tanyong ulang. Na sama teungku roh pitém nyan deungon roh tanyoe sama, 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 sama. Ukuran roh tanyoe meusti tabeudôh nyoe taék ngon balai leubeh tajak u gunong pulang jatuh roh tanyoe. Nyan nyang mantong lagi-lagi gara-gara roh tanyoe mabök kok meusaboh ngon lagi gara-gara itu roh tanyoe. Pulang na angèk beusangèh, putôh mulai lôn gara-gara angèk geutanyoe. Na Rexona teungku, Rexona teungku lam baju. Ngon roh manusia pun macam tu kok. Dunia lé teuma teungku di dunia hana lé nambah titik saban. Tapi ada nambah titik di kubu, pasal pertanyaan teungku, karena daripada roh nyan tu dijadikan para sahabat yang betul. Nyan simak betul. Roh yang pertama dijadikan Abu Bakar. Roh yang kedua dijadikan Umar. Roh yang kedua dijadikan Utsman. Dan roh yang keempat baru dijadikan Sayyidina Ali. Nyan putra sahabatnya, ureueng nyang ka geujamin lé Rasulullah untuk tamong dalam syurga. Walaupun ureueng nyan na ureueng nyang peugah, hana jipatéh para sahabat, hana jipatéh ulama. Tadayang bagi nyang hana jipatéh ureueng nyan, tuan nyang jipatéh ma jih. Jinoe neupike keuneuk akai. Tanda jih ureueng nyoe geutanyoe hana tapatéh para sahabat, hana tapatéh ulama. Pasti tateupeue nyan hadis, pasti tateupeue nyan ayat. Ijaweueb. Hai tateupeue nyan karena tadayang bak teungku. Iteupeue nyan bak geutanyoe. Geutanyoe bak ulama. Ulama nyan bak geutanyoe, geutanyoe lom bak ulama nyang leubeh awai daripada gobnyan. Ulama nyang awai nyan geutanyoe lom bak ulama-ulama nyang leubeh awai lom daripada gobnyan. Ulama nyang awai daripada gobnyan lom, barô geutanyoe bak para sahabat. Lheueh trok bak para sahabat, barô para sahabat geudeungoe hadis, geudeungoe ayat bak Nabi nyan phon. Ih, ka jeuet keu buet ka tuwoe peue nyang ka meujanji. Hana trôh keumudian kaya si Karun. Dumna kaya si Karun, kon dum Tommy Soeharto. Ijo kaya si Karun. Watée nyan treun peurintah. untuk jak cok jakeuet bak si Karun. Watée nyan peurintah teuk lé Nabi Musa keupada si Karun untuk jak cok jakeuet. Watée trok keudeh jitok-tok pintoe. Ban jitok-tok pintoe lé para sahabat, meunyoe basa geutanyoe, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé para dong-dong bak pintoe. Nyan peue? Nyan peue dara tuwoe satu. Bunoe ka lheueh geupeugah nyan awai. Nyoe beuseum nyoe, kon pura-pura nyoe awak Bireuen uroe nyoe. Peundukung le that bak likot. Jadi beudôh sigoe, kuteujeuet buha. Nyan hana kukém bibi. Ka kheueh watée nyang ulôn nyan mi, trok keudeh bak si Karun. Peue nyang peureulée ureuëng gata keunoe, meunoe. Amanah daripada Rasulullah, jak cok jakeuet bak gata. Oh, cok jakeuet nyoe. Watée nyan ka kheueh peugah. Peugah sigoe peusan lôn bak Rasulullah, singoh ubena awak Bani Israel akan lôn peusapat keunoe bak istana lôn. Apabila singoh dikheun lé até lôn lôn jok, jakeuet ka kheueh lôn jok, apabila dikheun lé até lôn hana lôn jok, ka kheueh hana lôn jok. Watée nyan beudôh teuk para sahabat woe keudeh bak Rasulullah. Rupanya nyoe si Karun kana niet laén, peue niet laén, jak peumalée Rasulullah. Dalam kalangan nyan na sidroe awak Bani Israel nyang dituri teuntang keupasekannya. Peue keupasekannya, Teungku? Ureuëng peulacur meunyoe basa geutanyoe. Watée dikheun bak dara nyan, "Wahai dara, apabila kah singoh watée trok Nabi Musa keunoe, ka tem meungaku bahwa Nabi Musa pernah geumeuzina deungon kah, nyoe seubagian hareuta lôn akan lôn jok keu gata." Watée nyan ka kheueh jeuet keu silingoe, ubena awak Bani Israel banmandum ka meusapat. Hana trok keumudian tibalah Rasulullah. Watée trok Rasulullah dikheun lé awak Bani Israel, "Wahai Rasulullah, neubi bacut kata-kata mauizah keupada kamoe, neuceuramah bacut kamoe, neubi pidato bacut keu kamoe." Watée nyan mulailah Rasulullah berpidato. Di teungoh-teungoh Rasulullah berpidato, geukheun lé Rasulullah, "Wahai kaum Bani Israel banmandum, apabila geutanyoe uroe nyoe taceumeucue, hukumannya adalah poh jaroe. Apabila geutanyoe uroe nyoe tameuzina, hukumannya adalah rajam." Watée nyan dideungoe lé si Karun, laju jitunyok jaroe lé si Karun. "Wahai Rasulullah, nyan huköm sayoe keuneuk peugah keu soe beulaku?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Keu geutanyoe banmandum. Apabila uroe nyoe beulaku bak droeneuh, huköm gata lagée huköm Allah." Watée nyan dibeudôh si Karun jitunyok laju bak dara nyan, "Hai Rasulullah, nyoe pat dara nyoe pernah jimeungaku ngon droeneuh bahwa droeneuh pernah neumeuzina pat deungon si dara nyoe, nyoe pat dara nyoe, beudôh si dara nyoe sigoe." Watée nyan dibeudôh teuk dara nyan. Dan geulhom rasa keutakutan dalam até dara nyan, sehingga ata nyang salah nyan jipeugah hana rhoh lé jipeugah salah. Sehingga rhoh dipeugah beutôi. Watée dipeugah beutôi nyan geudeungoe lé Rasulullah, sehingga Rasulullah Nabiullah Musa beungéh keupada si Karun. Teubiet Nabiullah Musa geuwoe keudeh seumeujid. Lheueh nyan geutueng geuseumayang, geuseumayang sunat dua rakaat, geumunajat keupada Allah Taala dan geumeulakée geumeudoa bak Allah Taala. Watée nyan trôn peurintah Jibril, "Wahai Nabi Musa," neukheun lé Jibril, "nyoe ubena keurajeuen bumoe uroe nyoe ka lôn pulang bak gata. Peurintah lé gata bak bumoe peue-peue nyang gata nyang galak untuk tajak peubinasa si Karun." Watée nyan beudôh teuk Nabi Musa jak keudeh bak si Karun. Watée trok Nabiullah Musa bak si Karun, geuteuk si Karun nyan teungoh diduek ateueh kurusi. Watée nyan geukheun lé Nabi Musa, "Wahai musoh Allah, uroe nyoe gata binasa bak jaroe lôn." Geucok tungkat geupéh bak tanoh. Watée nyan mengisyarahkan, "Wahai bumoe, ôt lé gata uroe nyoe si Karun." Seucara singkat tapeugah, watée nyan diôt dan diôt si Karun nyan lé tanoh. Watée jikhan trok éh takue, ikheun lé si Karun, "Wahai Rasulullah, neupiôh keudeh bék lé neumuda. Nyoe banmandum hareuta lôn akan lôn jok keu droeneuh, akan lôn bantu agama droeneuh." Watée nyan cupa maken beungéh Nabiullah Musa. Watée nyan neukheun, "Wahai bumoe, peuhah lé gata ureuëng gata banmandum. Ubena hareuta si Karun meusigoe ôt lé gata banmandum jih. Meusigoe si Karun hareuta-hareuta jahanam jih. Pakon nyan ôt lé tanoh? Gara-gara jih cinta keupada dunia dan gara-gara jak peumalée Rasulullah dan gara-gara cinta that keupada hareuta." Nyan teungku contoh nyang ka jameun that-that, nyang uroe nyoe ci neupeugah sigoe. Itamong kafé dalam nanggroe Aceh, ijak bantu geutanyoe ureuëng Aceh. Ibi brôk, ibi Indomie, gara-gara Indomie nyan ka karu geutanyoe ma ngon aneuk. Gara-gara brôk sikilo sapo ka karu adoe ngon aduen. Abéh dum gadôh rasa kasih sayang di antara sesama Islam, sesama keluarga, gara-gara harta nyang ubé ôk nyang hana mampu meucam nyan abéh. Ureueng nyoe kafé, jak bantu geutanyoe ureueng Aceh. Bèk neupiké jak bantu-bantu mantong kon na peue diharap bak geutanyoe. Oh, hana patéh lagèe lôn peugah, ka lheueh neukheun lé Allah Taala. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Apabila kafé Yahudi, kafé Nasrani, ureueng geutanyoe hana tatem lom ikot keupada awaknyan, nyoe awaknyan hana seunang tanyong lom. Pakon teungku awak kafé nyan uroe nyoe ibantu geutanyoe deungon ibi péng, ibi moto, dan ibi harta dan sebagainya? Karena awak kafé uroe nyoe jiteupeue konsep geutanyoe ureueng Aceh. Konsep geutanyoe ureueng Aceh nyoe kheueh eumpeuen takue ngon harta. Asai ka na nyan ka sép mandum. Boh roh teuh. Roh nyang keupeuet, roh nyang keulimong geujadikan bunga mawar. Dan roh nyang keunam barô geujadikan pala wija. Pala wija nyan meunyoe basa geutanyoe cupo padi. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak buet-buet ureueng awai, beureukat that rot nan. Pakon? Karena mulia that padi nyan. Ka. Kemudian disujud Nur Muhammad selama sebanyak limong boh sujud. Di sinan kheueh dasar seumayang geutanyoe dalam siuroe simalam limong boh watèe. Seandai jih Nur Muhammad disujud 50 goe sujud, sunggoh geutanyoe uroe nyoe payah tasujud 50 goe sujud. Itu bi ciri-ciri pada seumayang. Hai meudum limong boh watèe mantong, na cit uroe nyoe nyang ureueng nyang hana seumayang. Na cit ureueng nyang hana pernah pih diiktikaf salam. Hana patéh di uroe nyoe contoh. Meuteumé di seumeujid diazan leuhô, ureueng biasa mantong jak-jak bak jalan, lagèe hana keujadian sapeue. Diazan meugreb di seumeujid, ureueng gabuk-gabuk tôp keudè. Lheueh tôp keudè nyan pun jak u seumeujid hana teuhoh inan lam keudè, peu kheueh ureueng meubloe atawa ureueng peubloe. Ipiké su azan, su azan di seumeujid hayya 'alas shalah hana roh jih. Ipiké jih aléh bui han jeuet seumayang. Nyan meuseu tatanyong, "Hai bang, peue droeneuh han teupeue seumayang nyang wajéb dan sunat?" Geujaweueb, "Ilôn lé nèk-nèk bukon ka kuteupeue seumayang nyang wajéb, peue ka peugah lom." Iteupeue seumayang nyan wajéb, nyang bèk nyang deuh dari kubur. Ureueng ceumeucue, meujudi, jiteupeue ureueng hareuem. Meuzina, ureueng jiteupeue hareuem. Aneuk dara, peuhah aurat luwa, sok bajèe keutat, sok uli-uli keutat, jiteupeue hareuem. Tapi padum na lé uroe nyoe manusia nyang jipeuka-peuka bak peubuet hareuem leubeh-leubeh lom aneuk dara Aceh lawét nyoe. Maken brat tatham, maken brat jipeuka. Maken na syariat, maken brat gurông aja. Ka lheueh lawan ureueng keudroe nyoe. Watèe jipakèk bajèe, peue-peue nyang na bak badan abéh mandum tatupat. Peue keuh ubeuet atawa rayeuk abéh mandum tatubé. Nyan meuseu dibeudôh dari inoe dijak keunan u keudè lam lo. Peubuet teungku, hayat mita silop. Patéh mita silop teungku, nyan na babah kilimong hai meunurot beulanja. Geutanyoe buet that-that watèe uroe gadôh jak tupah bak blang gob, jak tupah seumula. Kon meunurot nyan péng, meunurot nyan tabeulanja. Nyan beuthat lagèe nyan cupo, aneuk dara uroe nyoe watèe takheun, oh, ijaweueb, nggak nyambung gitu loh. Hana meuturi meudoh ngon geutanyoe. Buet watèe uroe jak tupah u blang. Bak peugah haba mantong, oh, ku tuh tilo-tilo alam. Leumo han bijah. Nyan meuseu tatanyong pak gampông gadek leupeuem. Pak kayai gula. Lam lo. Glah padum? Glah lhèe. Lhèe padum? Lhèe peuet. Bak ujong lidah peugah haba, lhèe peuet. Watèe taeu peugah haba, ék leumo tantang hami su. Tantang watèe taeu peugah haba cupo kon, na toko mai ulèe glé meulhèe boh. Padahai watèe tajak u rumoh payah talingkeue ma. Nyan, tajak u rumoh payah talingkeue ma meusireuk teuh. Bak meupakaian mantong, oh, ku teuh, masya Allah. Tantang bali teubiet lam toko mantong. Padahai ma watèe uroe, watèe rueng keudroe lam blang, ijih watèe meupakaian hana turi roe. Alah, hai dara, hai mungkin aku droe keutang katuri. Dah keuh bak tes-tes silop. Itikui. Watèe itikui peue teuma mi. Peurinjun. Pakon saboh deuh u luwa? Lôn dalam deuh gob. Pakon lé? Sabab bajèe han sép meutée, ilu han sép thok. Teuma ka keuleuen keura na luwa neugara Aceh lagèe nyoe bacut ho ngon pakaian awak Yahudi. Arat rapat keutat lam watèe tapaké. Watèe taeu rot likot, peureuseh lagèe leumo bali. Meugreuek badan ka sayang dikeue jih watèe taeu. Nyang leubeh paléh lom kon nyan, uroe nyoe ma pih hana keuneuk teupeu ka jeuet bak nyan. Di ma uroe nyoe cupo kon, bèk lé takheun nyan. Nyan aneuk geurayong lé agam sapeue dan geukheun ka jeuet bak nyan. Nyan aneuk geutiti urat troh agam rumoh jak ba aneuk nyan. Hana keuneuk teupeu ka jeuet bak nyan, teuduek seungab keudroe lam sagoe.